Çi guneh min kir ku min ji te hez kir. Şev li min bû sal min nema xew kir. Çi guneh min kir ku min ji te hez kir. Şev li min bû sal min nema xew kir. Çi qadir dê xwe bêjim qeda wê nayê qeda wê nayê lo qeda wê nayê qeda wê nayê. Çi qadir dê xwe bêjim qeda wê nayê lo qeda wê nayê lo qeda wê nayê lo qeda wê nayê. Me dil sparte min qet nepirsî ji te ewle bûm guh neda kesî. Me dil sparte min qet nepirsî ji te ewle bûm guh neda kesî. Sebr û hidna min êdî xebê te nayê lo xebê te nayê xebê te nayê lo xebê te nayê. Sebr û hidna min êdî xebê te nayê lo xebê te nayê lo xebê te nayê lo xebê te nayê. Te got eşq xweş e mij te bawer kir hîlî di dil de bû te ava kir. Te got eşq xweş e mij te bawer kir hîlî di dil de bû te ava kir. Çima îro tu lalî deng jî te nayê lo deng jî te nayê lo deng jî te nayê lo deng jî te nayê. Çima îro tu lalî deng jî te nayê lo deng jî te nayê lo deng jî te nayê lo deng jî te nayê. Wey gelek spas deng her li dinê bi mamoste. Spas memnûnim. Gelek spas ji bo te jî. Bîner û şopînerên hêja û delal dubare silav û rêz. Bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em îşev dîsa mêvanê civata we ne. Bi hunermendekî navdar Ezîz Dengxweş her wiha ji malbatekî navdar em karin bêjin bi sedan nifşên nû ciwanên yên em bêjin Kurdistanê bi tevahî li ser dengên wan mezin bûne. Mêvanê xeleka min hunermend Mehmûd Ezîz ji bajarê Serêkaniyê ye. Gelekî spas dikim. Em bi hêvî Serêkaniyê vegere. Îşallah. Em spasiya televîzyona Stêr dikin, karmendê wê, koma muzîkê spasiya te dikin Stêr xanim. Gelek spas mamoste. Û wek dibê em bi hêvî ne ki televîzyona we her her li pêş be. Belê. Û em bi hêvî ne ev xeleka me gi em wek dibê kêşkêş bikin ji miletê xwe re gi kêfê bi kêf û eşq bin û ev tava li ser me here gi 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 Kurdistan istiqrar tê çê bibe û ev dijmin hebikî wilo hebkî bela xwe ji me veke. Îşela mamoste em gelê Kurd. Em çavê me li yekîtî em yekîtiyê dixwazin. Em qirka me qete 55 sal em yekîtiyê dixwazin. Em ê bibin yek îşela û em gelek gelek kêfxweş in mamoste ku te wextê xwe da me û tu bû mêvanê me. Gelekî spasiya we dikim. Em ê şevekê xweş bi hev re derbas bikin. Mamoste tu li Başûr dimîne. Belê. Dizanim tu ji bo salvegera Rehmetî Mamoste Mihemed Elî Şakir hatibû. Hezar rehme li giyanê wî bi, serê we û malbatê sax bi. Gelekî memnûn im. Memnûn im ji we. We çêkir mamoste salvegera? Na, na wela me çênekir. Ev tava bi ser me dihat. Tava dijmin gelkî wek dibê dijwar bû. Em dihêvîn ev tav lê vegere. Ev tava lê vegere wî diverşe. Û miletê Kurd hebikekî wilo Karibin nefesa xwe bistînin. Ev sed sal dijminê me îktîdar ji bo çi me çi kirî, Kurd çi kirin nizanim. Fehm nekirî. Gotina Kurd ser wecê alemê, ser dilê alemê wilo giran e. Nizan çima. Înşallah me bigihên heqê xwe mamoste înşallah. Wala em bibin yek deng û destek ez dibêjim yanî wê dijmin çi tu bibê nebêje wê hêrsa me hebe. Belê. Bêguman, bêguman mamoste. Ji xwe ji ber rewşê jî te got rewşa Rojavayê Kurdistanê ana hinekî belê yana wê salvegera wî gelek xweş çêbiba. Ev sal wê gelekî xurt baya. Kiş soz dan me heke heke kêmayî salê çîn hebû divê îsal kêmayî tune be divê bi xurtî çêbibe. Ev ez çûm rêveberiyê û ji wir gotin. Ê bi Xwedê Çênebû taban Roj pir in, sal pir in mamoste. Belê. Înşallah gê rewşa me baş bibe em ê xwedî hunermendê xwe em derdikevin bêguman. Û bera ev tavî jî kê ji min biqulipe me wê çêbibe înşallah. Belê. Gelek spas mamoste dîsa jî me te westand û me te anî hetanî vir. Memnûn im. Em jî gelek kêfxweş bûn. Mamoste em hinekî behsa destpêka we bikin te destpêkê li bilûrê wan dixistine û tu piştre çawa çû ewdê? Dikare hinekî behs bike. Me gelek cara behs kirî ji kirê de je. Em ji bo temaşevanên Stêr TV dixwazin behs bikin. Em dubare dikin. Ve di wexta ku min li bilûrê dixist hê wê çaxê ez zarok bûm min li bilûrê dixist. Ez û Ustaz Hemd Elî me li bilûrê dixist. Berî wê me terenge merenge ji xwe re çêdikir hema deng jê derkeve. Piştî wê carê bilûr bavê me dikançîk hebû li Cenaziyê jê re digotin gundê Şêx Mihemed me bexçe çêdikir li wir. Bavê min jê re got tê bilûrekê ji zarokar bîne. Bavê min ji muzîkê hez dikir bes bavî wî dîndar bû, dîndar bû jê hez nedikir azan dida yanî dîndar bû. Û ja bavî wî te'delê kir ji bo nestirê û ji bo tedî muzîk digo heram e û û ev çi û ev çi bes. Ê digo heram ê digo guneh e ê digo. Rabû wî teşcî da me yanî. Ji ber bilûr wesan navê tê bîram Dîkran heta niha. Û me pê lê xist. Min lê dixist wî lê dixist. Piştî gundê Şêx Mihemedî jî em çûn Circib jê digotin gundê Hec Cemal. Silav rêzê me ji giştika vanê em qala wan dikin. Camê re giş ihtîrama me dikirin li wir yanî me bi xwêdana xwe nanê dixwar me bexçe cem alimê çê dikir ne erdê me bû. Te dî hinek dibê hezar dolimê me hebû pêsî dolimê me Cenan bûn ne dibêjin. Cenan. Me cem alimê bexçe çê dikir me nanê xwe pê dixwar. Û me li cem mala kirîbê xwe kerbo jî çê dikir, cir ji nabêna Eba û qebrê Şêx Hisên ji gor dikir. Xita ku min lê dixist seda çê dibû diçû aliyê wî alî, stazê medresê navî staz Hena bû bihîst lê guhdarî dikir û çaxê tu dî radyo tune bû, secele tune bû, tişt miştê wilo tune bû viya dibe yaxî ev denga ji ku tê ji bo Xwedê. Yanî deng ne tebîî ne normal ev denga mesela stranê erebî ê Ferîd Atraş lê dixist vanê giran. Yek divê dibê ola vana ji bajêr hatin û bexçe çê dikirin. Ê dibê ez karim yekî ji wan bibînim wala ez heyrî ma ve îna nakim. Ne radyoyî ez am ne radyoyî. Bes deng diçû. Bilûr dengê xweş e. Wala hat pê min. Got Ustaz gotî ez dixwazim wî bibînim. Got ser çav. Gila bîkê min me û me berî de em çûn wir. Em çûn li dîkorê. Ku dîkorê min bilûra min rî. Yani wek hayê dîkorê min û bilûra min wî neeciband. Got انت اللي عم تعزف؟ قلت نعم. قو انتم من القريه ولا من البلد؟ بقول لا والله عم ندرس الربيع بو بقول عم ندرس بالدرباسيه ونجي هون نساعد اهلنا بالخضره. عزف لي فلان اغنيه مليخس عزف لي فلان مليخس عزف لي فلان واه والله ما شاء الله بدي عودك لسر طاولاوي لا انا هيك بيت شمات العود دخه يعني وش عود دسمك ما وش شب دسمك شب دسمك بلي خصايا يعني طبور با قانون با عود دسمك وقتا جا بسافر جابر گوز عود بقول فروشي گوز فروشي گوز دياري بدو ما حظ كر جابر وقلنا والله مي بكر وی شاغش ماركو 25 ورقة 25 ورقة سوري. استاذ حمد علي شخور خرجيه خو دابو هفدو ايه مدرسه دابو سر هفدو. و جاب دنیا خرا کر اف چعودی جعوز مکه مایه و زاب چه. بابم گفت جو برده. يعني بره درد درج بابي خودي تي بابي من اري گفت جو برده. اري لا خاص جي محروم ببه. اه معود كري. شيستو السياب دس موزيكا كر. وشيستو حشتان شو سري كان وشيستو ناس شو بإذاعي. يعني فيها وي دس بعوديك يعني آه. عود بدستك عود دس بكت اه. يعني طنبور باتي طنبور اللي خصتا شي بايا شي بايا شي آلت ما بلي يختار بلوت أو دس بكت وشغل رباب بابا ما شي واذا ما يجي دعود بركين بون ماموستا كسكي العود نفسه آه. كسكي العود شي قالوا طنبور لا عود طنبور بو. اه. كسكي من في طنبوره. جا الشيخ عم شورو را ابسري سبرازي عرفين وسبرازي براستي لاوكي ابي ما ابو قبرك بو نافي ابراهيم ابو ادهم بو. مالا اسماعيل برازي ويوسف برازي وأنا ذكر. جو اغانا جي يعني اهتمامي بشعر وموزيكا ذكر. ام سرف عرفين. براسي ام يعني قلكي بسرف شورو هاتن. اذا شيء حشتاده وجفات كامرو نشتن ومسترا. قش اقو خوش تدي عمري 11 سال بو شاغي. ويقول خوش. عاجز بو گو چما عربي دستري تو كرده وسواري خلكي تمبيا چقا خوش بك خودي هي اي مقول والله ما مستسترارين بتن يعني بالتالي ام كردي نابي شغالي عربي قداري الراديو على جمعتنا بو. كو ازيبتتم ايه قلت بدون ما طابا. وش غسي استراد دامه؟ قولي زاري شي بوري حاط دم رجلي جاري. ولا اخوامل العراقي عسكري ربع ابو حمد امين كيكي. ملولوجيست بو. رحمه خدي اللي وفات كر. او شي كي صار كي مذيع وقت بيع يعني ناس كر بي ناس كر. وخال كي هي دنگي خوش بيفر ولا دي زعي دنگي بسجل. كو اري الفر واسطتنا اللجنه لجنه موزيكي ان صوص هي. قب سركفتي به دنگ وموزيك يعني دنگ واواز بوهالبس جو جو مجير تومبارك هذا زمو هذا هان اذاعي ساعات شكرو. اذاعة شلا جو من بغداد بسجل هيلو بغداد. سركاني مر بغداد. بله. وي هيامي. اري والله. وجا وتهريبات وتهريب شو ازو باوي ام باصي شو. ام شون. وفعلا جامير استقبالها مكر مهدي صالح نافيوي بقو ام بيفاني ويش سوري هاتنه. جو برا درباس درباس بون. جمر لجنة يعني جواز كارم جوار لجنة تعيين بك فلان روجيج بو بين خو فحص بكن. قوم بسركت إن شاء الله ولا بسركت أشوم هر سراج بسركت ما استرا وشق علي مردار سروكي لجنة آه موزيكي بو. علي مردار دكتوراه موسيقى بيرا شاغي. وهر سراج بسركت وكده بيكا كمين هنري ده هزار ونص شستونه. أول سران مسترا كمين قولي إذا بتوماركر. ها البغدادي. بلي. باش. أم أم دستي مجباتا التناب ما مست تخ بحثا قولي كرام قولي زاري قهدار كن. يما كا قولي تزرع. لا. إذا كابو تشيكا. لا والله قولي منزل ما مست. تذكر باي باش باش أمي قولي زاري بستري. أمي قولي زاري قهدار كن. تجا قدام دركبه. Gulîzar Gulîzar Ez ey rûniştîme li bin dara gulê serê kanê Mi dî Gulîzara me nav danî Pişta xwe da me kirî mişik bi giranî Ah Gulîzar Gulîzar Ez ê rûniştîme bi dara gulê serê Mi dî Gulîzara me nav danî Pişta xwe da me kirî mişik bi giranî Me ba kirî Gulîzar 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 tu buhara emrê min î Gulîzarê way. Were were Gulîzarê Sûfek weke heyva baharê Were were Gulîzarê Sûfek weke heyva baharê Rewa kulîlka hinarê Wer jî min re tu xweş yarê Wer jî min re tu xweş yarê Were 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 Gulîzarê. Gulîzaram tu delalî, tu delalî tu xweş hevalî. A Gulîzaram tu delalî, tu delalî tu xweş hevalî. Bi melimî nû vî halî, hêsîr çavê min tê xwarê, hêsîr çavê min tê xwarê. Were, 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 Gulîzarê. Min tenhêrî mahî kişan, ahî kişan dilê me şiya. A min tenhêrî mahî kişan, ahî kişan dilê me şiya. Ez bûm wek dîn û serxweşan, ez ban dikim şêrîn yarê, ez ban dikim şêrîn yarê. Were, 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 Gulîzarê. Gulîzaram dibistanê, çente desta li eywanê. Gulîzaram dibistanê, çente desta li eywanê. Xelk û alem tev dezanê, weke berfa li ser zinarê, weke berfa li ser zinarê. Were, were, were. Gelek spas mamoste deng her li dinê bi. Mamoste mamoste ewla derbê derbasî stûdya Stêrk TV bû. Ev CDyek da min diyarî. Ez dizanim stranê mamoste ne bes ez ez nizam çend stran tê de ne mamoste. Walla min dor diyarî min jî kiriye ez te gelek gelek spas dikim. Dor 140 stranê kevn û nuh tê de ne. 140 stran. 140. Belê. Ev ê lê tê gudarî kirin bes hinek hene min nekirine jimar lê nayên gudarî kirin. Belê. Ew ji ji war Ev hemî stranê te ne mamoste? Belê. Ê te ne gotin û awaz? Na ê Ustaz Hemd Elî ê pir Ustaz Hemd Elî. Ê pirê wan ê ma mamoste Hemd Elî. Belê. Belê şakir e. Ew ê piştgiriya min kir û wek dê min kir hunermend yanî ew ustazê min e û ew mielimê min e û ew piştgiriyê min e û ew her tiştê min bû. Hezar rehme li giyanî wî bi. Rastî jî min pir rojê xweş bi mamoste derbas kir. Sağ be spas. Mehrecanê ev amûrên tekane hebûn mamoste. Mihemed Elî Şakir mamoste wê çaxê me wî anî lecna jê re dibêjin lecna tehkîmê ya nirxandinê. Erê gelek ji xwe ciwan jî wê çaxê tevlî bûn. Yek jê jî Şêx Mûs bû hevalê me ser tembûrê. Ew li ser ewdê bû û Amir Remo ji xwe ew jî di mehrecanê de muşareket kir. Ew muşareka çi kir? Ew ala esas Amir ala esas li ewdê xe. Bes dema dît mamoste Mihemed Elî Şakir û Reşîd Sofî hazir in amûra xwe guhert. Ew li tembûrê dixwe ji bo ji xwe li ûd rast bike. Got ez nema got piştî min her du mamoste li pêşiya xwe dît got ez nema li ez nema li ûdê dixim. Ev mesele ji min re lazim e. Erê ne. Erê wellahî rojên gelek xweş bûn bi rastî jî mamoste însanekî pir hêja bû însanekî pir mitewazî bû. Ji xwe cara dawî min wî li Amûdê dît ez çûm serdana wî hinekî nexweş bû jî. Erê wellahî îca hinek heval me re bûn gotin ji wa hevala re got got ev jinek pir zîrek e ha got mehrecan çê kir got bi tena xwe mehrecan çê dikir festîval çê dikirin. A te xweştir mamoste. Mamoste em hinekî behsa te bikin te gelek hunermendên navdar dîtine yên kurd, ereb dikare hinekî behsa wan bike tu bi kî rimayî? Xwedê me gelek dîtin, me gelek hevle jî çêkirin. Tedî wexta me Newroz çêdikir li Iraqê. Wê çaxê em çûn Newroza Iraqê. Wê tê Newroz li vir memnû bû. Ez çûm Iraqê. Îja Newroz çêdikirin. Ew wê çaxê Kurd û Ereb û Soranî derdiketin. Bas me digirtin û em çûn bajar bajar me hevle çêdikir. Îca wê çaxê Îyas Xidir bû, Fadil Ewad bû, Hisên Neme bû, Enwar Ebdulwahab bû van mutribê kevn ê wan zemanê berê Hisên Neme vanê ê kevn. Û ez û Hemed Emîn Kîkî xwarzê min ew jî monoloj distra ew ê ew jî jin distirê û ez ez heliyam tu bi nema yanî stranê monoloj distra. Û Gulbihar bi me re bû. Yanî em ê Badînî bûn, vane hinek jî Soranî bûn û evane jî Ereb bûn. Ji stranek Erebî, yek Kurdî, yek Soranî. Ewlo yanî yek bi yek. Îca firqa Mewlewî bi me re bû. Firqa Dorsî Azifî bû. Û her yek stranek distran. Lano pir bûn, mutrib pir bûn. Me hefle çêdikir. Urdun jî du sê çar cara çûm Urdun. Cemîya Urdunî hebû li Urdun. Kurd bûn, jê digot Cemîyet Selaheddîn. Ew jî hatin pê bê got em ê çi çêkin, em ê Yûbîl Zehebî, Yûbîl Fiddî a Melek Hisên çêkin. Em dixwazin tu firqa xwe hûn bên û bi îtîbar tu kurd û em jî kurd em dixwazin nimra kurdî ji bo alem zanibin û em kurd in. Ew ji melekê xwe hez dikin. Bi got ser çava. Wê çaxê got tu kê ixtiyar dike em bi xwe re bibin yanî mutribê mezin em dixwazin ji bo melekê me yanî mistewa Melek Hisên. Bi got wela Ferîd Ateş ge hûn bibin. Got wela baş em ê herin cem Ferîd Ateş. Em rabû çûn. Em çûn deriyê xistin Sekretera derî vekir me got em hatine cem Stas Ferîd em heflak cem me heye. Got ez asif im. Got nikare ne istiqbala we bike û nikare bê heflê. Nexweş e. Wela em vegeriyan. Ê got kê ixtiyar dike piştî wî bi gola Wedî Esafî. Rabû Çex Wedî Esafî û Mecdele û Sîham Sifedî jê re digotin. Qîza Suad Mihemed anîn û hinek mitribê dî jî anîn, ji Xelî jî anîn, zaşko anîn. Yani mezin çêkirin hefle. Ew jî me heflak çêkir. Bi sal nayê bîra min, sal nayên bîra min. Erşîfa min li Urdun e. Di îzahê û televîzyonê sot sura bi secelin kiş. Wekî di yanî Te konsert li dizanim dervî Rojava pir çêkirin. Erê û li Ewropa gelek û li Tirkî ez rot 80 çûm Tirkî gelek yanî hefla çêkirin, deh hefle min çêkirin. Konsertê wan çawa bûn mamoste? Xwedî Ewropa. Xweş bûn, xweş bûn salê wan mezin, paqij in. Wek dibê tertîb tê de heyî gelek. Û cumhur jî te dît tî yê. Cumhurê Kurdî wê çaxê tî bû. Mutribê Kurd li Iraqê bi gelek dîti. Mihemed Arif rehma Xwedê li bidî, me Îsa Berwarî dî, me Hesen Zirawî dî, me Elî Merdan dî, ev ê reîsê lijnê. Me Fexrî Bamirnî dî, Tehsîn Taha, Fuad Ehmed, evana giş me yanî bi hevdû rûniştine. Me hevdû didît. Te çend xelat girtin mamoste? Xwedê xelatê min ez karim ji te re bişînim gelek in. Gelin. Ê Sûrî çûn. Ê Helebê bi xiradeyê min û mala min re çûn. Ev ê li Iraqê carekê dane min ew a re cem min ez ê ji te re bişînim. Yanî dor teqrîben 30 40 hebî ne. Ew xelat xelat in erê. Elhamdulillah. Yanî ew xelat zêrîn in, bi dibêjin min re wek zêr e. Wela te te koma kisaneyê me me nestendî hîn. Me hîn xelat negirt. Tê tê bistîn, înşallah tê bistîn. Baş mamoste em stranekî di guhdar kin. Em hinekî te bostînin îro. Lê em Xwedê deng heta bide ez ê bêjim. Deng Bes ne. nema ez ê bisekinim. Erê nana nana dengê te heye dengê te. Delalo ava çi zalêm ya tem Lola û ko şev û roj el benda tem Hey delalo ava çi zalêm ya tem Lola û ko şev û roj el hêviya tem Ez nizanim şevî dûrbûnê çima dirêjîn Lê dinalîm ger bû mîlakê min tim dibrêjîn Ez dizanim şevî dûrbûnê çima dirêjîn Lê dinalîm ger bû mîlakê min tim dibrêjîn Were ba min ez bê halim Bê te ez her dem dikalim Were ba min ez bê halim Bê te ez her dem dikalim. Şevê tarî sirê çavan dibarînim Kulên pirin lê dûrbûna te dikişînim Şevê tarî sirê çavan dibarînim Kulên pirin lê dûrbûna te dikişînim Êdî were. Geş bike vî dilê min ê xemgîn Lê dûr nere bez kul bike vî mîlakê bîrîn Êdî were geş bike vî dilê min ê xemgîn Lê dûr nere bez kul bike vî mîlakê bîrîn Were ba min ez bi halim. Bê te ez her dem dikalim Were ba min ez bi halim Bê te ez her dem dikalim. Ev ne jî ne go ne tê têm li hinda min bî. Ger evî ne divê tu li ber çavê min bî. Ev ne jî ne go ne tê têm li hinda min bî. Ger evî ne divê tu li ber çavê min bî. Min dirîne ji nava şevê dirêj û tarî Dil birîne min xilas kîdî ji vî arî Min dirîne ji nava şevê dirêj û tarî Dil birîne min xilas kîdî ji vî arî Were ba min ez bi halim. Bê te ez her dem dikalim Araba min ez bi halim Bê te ez her dem dikalim. Wey gelek spas deng her li dinê bi. Em zanem te diwestînin jî mamoste îro. Xwedê ev stran di tu bi Ramzanatî gotin şansê te. Ne erê. Stranekî pir xweş bû ev stran û gotin û awazê wî kê bû? Saz Hemd Elî ne. Saz Hemd Elî behr bû maşallah û kanî bû û bi ser min der kiribû û hema min distra û ji vir wek dibê. Ewî dinivîsand û awaz dikir. Awaz dikir û helbest û awaz. Belê hezar rehme li giyanê wî bi. Helmeriyê te be. Rastî jî mamostekî ne ji bo te tenê mamoste bû ji bo gelek Ciwana û gelek nifşên nû. Kurdî ji bo miletê Kurd tevayî bû. Bes ê me pişta min ji kenan ne ji bo huner tenê. Eno birê min bû û cêwiyê min bû û kitêbê muelimê min jî bû û him jî cêwiyê min bû îtîbar dibû, musteşarê min bû. Wek ana meselen Ebû Mehmûd pêşiya min wexta gulo yanî xwe diherikîne kêfa min tê. Ew wexta ku okê dida min, min zanî min stran serkeftî ye. Bi okê nedaya min, min digot ez feşîlî me. Te teşcî dikir. Ne teşcî dikir. Dibê okê, okê ji dilê rast dida min, ne mala okê piştegariyê. Erê erê. Yanî min îbda bikira ku okê bida min. Hema ez hema bistirê bo okê bidime. Okê dikir yanî tu serkeftî ye. Erê. Erê. Bez dubare dikir stran carek û du, sê, çar û deh. Erê. Wexta serkeftî be ez ê neh were dikir. Erê. Hezar rehme carek din li giyanê wan bi. Mamoste em hinekî behsa berhemên mamoste Mihemed Elî Şakir bikin. We berhemî wî çap kirine, we kirine kitêb tiştek? Bi Xwedê biraziya min Şêrîn Silav û rêzê min jê re ji layê pîroz û awê birayê wê ji vê sersalan e. Înşallah wek dibê bi xêr û selametî ser miletê Kurdistan me jî derbas bê. Elesas kitêbekê wê çap bike kitêba wî carê îja ez dibêm belkî ez dibêm belkî gişên îcarê wê bê giştika çêkin. Înşallah wê çap bikin nêzîk. Yanî hûn li ser dixebitin hûn ji bo. Ew ser dixebitin lano. Stranê mamoste belê. Hûn tê bikin pirtûkek bi rastî jî têxin mektebên kurdî de. Înşallah înşallah. Wê gelek insan fêdê jê bike bikin û heyfê. Û hin jî ê pir jî nota nota wan çêkirî. Belê. Û ez zanim pir stranî nehatine gotin jî. Yanî. Êrê ano ku van van vê stran stran belkî te nebîstî. Ne rast. Û gelek stran hene mesela ara erê erê jî belkî te nebîstibû ara. Stranê hîm ne stranê. Maşallah hingî stranî pir bûn. Erê. Ara tu vê stranê tu ji xwe re carê ji xwe li deh heba godarî bik, li gişa godarî bik. Li ser laptop. Belê. Xwe hêdî hêdî li guhdarî bike tê binêre bê çi tişt tê de ne. Di gotinê de û di awaz de. Mamoste naveroka got gotinê wî bêtirî ser çi bûn? Ser her tiştî. Her tişt. Her tişt. Belê. Tu kîja kevirî rake Kurdistan tê de ye. Belê. Ji xwe em me behsa berhemê mamoste kir, me dixwest hinekê em behsa berhemê te jî bikin. Berhemê min ê wî ne ma. Ê min qey ji xwe re deh 15 20 çêkir. Xêr ma ez ê ez ê bibim wek dibê ez ê awaza çêkim, ez ê bibim milhekî mezin na. Ji xeyrî ê wî ê te çi ê te? Ê min dor 15 20 heva ew ji xwe ne mewcûd ba wek dibê ez mecbûr dibûm min çêdikir. Wekî din pişta xwe dabû dîwêr wek dibê min digot ma va heye va çi va ez ê serê xwe bêşîrim. Erê. Te kirine kasêt mamoste? Na na min nekirine kaset tev hev in tev hev in. Ha tev hev in. Bi sicilî yek heva ji ê min jî dikevin nav ewilo. Mesela yek dikevin nav deh heva, neh heva. Baş. Nuqtak ji behrawî ma ez çi bi rebenê Xwedê. Ez dengbêj im haw tişkê ji tu neyê. Tu nanivîsîne mamoste? Na, ne nivîsandin û ne dengbêj. Hemî yên mamoste bûn. Îja hinek hene ez dibêjim ez mirim bes kes ker kes Emrekî dirêj. Bera kes mineke ebqerî û wele doktorat musîqa pê re bû û mekteba wî ji vir heta wir bû û hema dinya xira dikir. Û Û ja ji xwe re zêde bike ser min. Tu dibêjî vî navî li min nekin. Na. Ev qirikterê Xwedê dayê min û êdî ez û mamosta min hevdu temam dikin. Belê. Yanî ew wek dibê awaz û helbest bû ez jî deng bûm. Belê. Yanî me herdu bûn yek. Baş e qirik jî baş e mamoste. Ê erê me hinek hene xwe dikin çi xwe dikin hema dibê ez û xeynî bitin. Çê nabe vêya. Belê. Dest ser dest heta cem Xwedê. Belê. Mamoste ji te dinivîsand û awaz kir lê te wek te dixwend. Taban ji mir sicilan, sicilan û ji mir dinivîsand û dixwend û bi hafiz dikir û ji taban bi adayê xwe. Ji ew jî wexta min stranek distira digo ya û te digo ev stran ev bêtar bi serê te de hatiye. Yanî nû ev ev stran ter qewimî tu distirê. Kêfa wî dihat wexta min stranê de îbda dikir. Dengê te jî xweş e mamoste. Elhamdulillah. Deng her li dinê be û Me negot ev qirrik Xwedê dayê me wekî tişkî din Xwedê sihetekî baş bid we. Hûn mamostê me ne bi rastî jî keda we heye. Hûn gelek geriyane, we gelek dinya dîtî, we gelek em bêjin we zor û zehmetî jî dîtî heta hûn giyane vê astê jî. Ê tu zani tu ne te'b tu nîne. Bê te'b tişt nayê. Bo çaxê mîdyê kurdî tune bûn, îzaet tune bûn, îlam tune bû. Yanî tê bi tê bi qota xwe tê ji xwe re tê di navê xwe çêkira. Ez ez ji Dêrikê carna ez ji Iraqê tam Dêrikê ez nedihatim serê karê ez derdiketim Urdun. Kur heflak bû li Urdunê. Ez ji Urdun vedigeriyam vedigeriyam çûm îzaeyê. Îzaeyê Bexdad. Ez car vedigiram çûm Tirkî, çûm Lubnanê. Yani sala heftê heftê de me firqa Lubnanê çêkir. Yani firqa ku dibêjî ser mistewa me çêkir û hefla me jî me hefla li dar xist. Bi wê heflê de ez şuhirîm. Hefla hejdê meha 12 1971 a di wê heflê de min şohreta xwe stend. Ahlê Serêkaniyê û ê Dirbêsiyê û ê Amûdê û ê Dêrikê te dî miletê Sûrî dihatin Libnanê wexta vedigeriyan kasêt bi xwe re tanîn. Wê çaxa kasêt bû û ev a kasêta Mehmûd Ezîzê û jala zû digerandin. Û ja wê çaxa kasêt jî te dî çîk diketê. Yani zû dibû deng dişewihî qaşil ser wê çû û qebûl dikir. Rutûbet dikir. Milet qebûl dikir. Û vî şikilî hêdî hêdî elhamdulillah. Rastî jî hunermendên wê çaxê derketin mamoste ne ji bo şohretê derketin. Na ê me muxetata me ne ev bû. Ne muxetata me pere bû ku nûkazê ji vê heflê çi qasî derxim û ez ê vir kayê çi bidin min. Na vê ê me vê tune bû. Bes nû min navê xwe çêkir. Heta ana ez Taban xaniyê me û di mamelê min li Helebê çû, di xaniyê min serê karî jî diger bû. Te dî Rabîya bir. Belê, rast e, çete tî Û ez çûm Kurdistanê, ez yanî bê tişteke çûm Kurdistanê, bes min xwe danexist mistewak ez lê xwe pera bistînim. Yanî min xwe danexist, fenê xwe danexist asta pera. Tu mamoste tu li Hewl dide tu vegere Rojava. Xelabara Serêkaniyê veger Xwedê kerîm. Serêkaniyê veger tê vegere. İnşallah. Xêr û Walla vegerê jî belkî ez vegerim binerim. Wuûd hene yanî gelek hene dibê tu vegere em ê divê tu vegere yanî dibê. Gelek nas û dost dibêjin gerek tu vegere. Erê divê tu vegere. Ne. Ê wela em kêfxweş in welatê te yê û tu kengî jî vegeri ser sera û ser çava. Em ê stranekî din ji te guhdar kin. Berî tu bê mamoste hinek ciwanên me vê li ser kamîra ji war gotin got mamoste mamosteyê were hunermendên me îro ê strana rêwîyo dibêje. Îca gelek ciwan hene jî biçûk in. Kêfa wan bihîstin bes nizanin kî gotiye. Îca digotin ew stran ji me re bera wê stranê ji me re bêje. Ê derfet hebe mamoste dikar bibêje? Wala te derfet a binê bigota bes derneke ez ê bisekinîne. Ne, tê stranekî din diyarî wa bike. Erê. Ne. Em ê wê biceribî bû, em ê biserê nebû. Bicerib. Rewiya. Verya dor Titki here Nizam çiçak Tê vegere De here wiya Xwedê te re Erê wiyo Erê wiyo Xatir bixwaze Hêvîdarim pir nemîne Cerg û dîlim nek bixwîne Hêvîdarim pir nemîne Cerg û dîlim nek bixwîne Xerîbine tu hêlîne Xerîbine tu hêlîne Rewiya Rewiya. Bankê min e Cî dil bin baskê min e Li nav herdu mijankê min e Li nav hilo mûrî min e Li nav hilo mûrî min e Rêwiya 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 xatir bixwaze. Tu bi selametî vegere Ber çavê min here were Tu bi selametî vegere Ber çavê min here were Ecir ku dilê min ji te re Ecir ku dilê min ji te re Rêwiya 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 xatir bixwaze. Wey gelek spas. Wala derket. Derket ne? Eyvallah. Ji bo ciwana derket wala ji ber ciwana xwestibû. Ê qewet Xwedê dibere. Erê gelek spas dengê te her li dinê bi. Mamoste çîroka vê stranê tu kar kurtî ji me re bêj. Çîroka vê stranê mamoste li eskeriyê bû. Mamoste Hemd Elî. Îca her ku di îcazê de hat ku meşiya ca bi digiriya. Ha. Îca Hemd Elî digoya tê çima tu digirî? Ma seferbeleke ez derim îcazê û ez vedigerim. Ji bo ji tu digirî. Ê digola dilê dê yî. Ê diwa di her rêwiya Xwedê bi te re. Wexta ku di her rêwiya Xwedê bi te re ev bû enwana rêwiya. Gotina her rêwiya Xwedê bi te re ev wexta ez vê strayê ser im ew ehsasê ca min e. Yanî ca min ev stran distrê. Yanî bêjin enwanê stranê wê daniye. Wê ne wê danî. Wê wilo pêr derket her rêwiya Xwedê bi te re. Her rêwiya bû stran. Belê. Kir rêwiyê xwe. Ma gotinê mamoste Mihemed Elî Şakir. Gotin û awaz. Îcarê ev ehsas min re wexta nûca me li ser birê min distirê. Bes ser her kes ser her kesî çê dibe vêya. Rastî jî stranekî pir xweş e. Hestê wê xweş in, dengê te her li dinê bi mamoste. Wey sax bi spas. Ji xwe em nizanin çawa xeleka me bi dawî diçe. Em ji sihbeta te têr nebûn mamoste. Wey sax bi spasiya we dikim. Lê wextê me hêdî hêdî diqedi. Ji xwe me pirsa dawî em tişte bikin mamoste û me her stranekî ji xwe min xwest hinekî kesên wek te mamoste yanî ana di vê demê de mamoste gelek ciwan berê xwe dane hunerê. Ji bo ku stranekî serkeftî berhemekî serkeftî derkeve çi lazim e? Awaz û helbest. Awaz û helbest. Ne? Ew yên yên sereke ne. Û deng. Û deng. Sêpî awilo ji bo rekeve. Kîja rabe ê di pêr dike. Ha. Yanî her sî esas in. Her sî esas in. Deng nexweş bê her duê di dikixe. Awaz nexweş be her duê di pêr dikeve. Helbest jî nexweş her duê di pêr dikeve. Divê her sê sêpî be awilo. Yanî tu ji hunermendên nifşên nû re dibêje gerek hevdû bikemilîn awaz û. Erê divê awaz û helbest û deng û awaz û helbest. Belê û ji xwe klîpa wê jî ew tiştekî zêdetir dema klîpekê. Ew ya carê ew ya îdafe ew ya. Belê belê gelek spas. Hemkariyatê însan spas ya spas xweş. Em dîsa dibêjin me te westan hetanî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Em dibêjin tu bi xêr hatî û tu bi xêr biçi. Gelekî spas, memnûn gelek gelek kêfxweş bûn. Car ez spasiya kamêrevana dikim, spasiya koma muzîkê ser vê alîkariyê dikim, karmendê we yek bi yek spasiya te dikim, spasiya Abû Mehmûd û û Kesên hazir Amir û Mahmûd. Amir Efendî Xwedê rêjê dikim. Gelek spas ji bo hatina we jî. Ji xwe em jî ser navê ekîba Avzemê em jî te gelek spas dikin mamoste. Ser çavê min, ser serê min. Gotibû mêvanê me îşev. Îşela me xelekekê xweş ji bo bîner û şopîneran. Ji xwe mamoste ez ê xatirê xwe ji bînera bixwazim û em binerin strana dawî tê çi bînera bixwazin. Em ê stranekê bêjin îşala, îşala ew jî. Belê bînerên hêja û delal em îro jî wisa gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de neçin hûn û hunermend Mehmûd Ezîz û stranekî. Yara zor ciwan nazika bejin zirav Dêma wê gulak lê kirê av û xunav Yara zor ciwan nazika bejin zirav Dêma wê gulak Yango min didî bi çavan dikir silav Yan jî disojî ji min gurçîk û hunav Yango min didî bi çavan dikir silav Yan jî disojî ji min gurçîk û hunav Yan jî sohtiyê ji min gurçîk û hunav. Kember li piştê va bilistê govendê Bazînê zêrî çê dibirûsin li zendê Kember li piştê va bilistê govendê Bazînê zêrî çê dibirûsin li zendê Çend sal dibihurîn va ez hîna li bendê Ew nazika go Dil avêt ber kemendî çend sal dibûrî va ez hîna li bendî Ew nazika go dil avêt ber kemendî Ew nazika go dil avêt ber kemendî. Xefta li bejnê va bêlej jî wê dertê Kilî sibhanî çiqas li çavê wî tê Xefta li bejnê Vabî li jî wî de tê Kilî sibhanî çiqas li çavê wî Porê resiya misk û gula ji wan tê Hênarê riya tu dibê sêvî xelatê Porê resiya misk û gula ji wan tê Hênarê riya tu dibê sêvî xelatê Hênarê riya Tu dibê sêvî xelatî.